multitud. Mujer, multitud suena a inflar los datos. Que entre la peste, el eso y la esclavitud quedamos tu tío, tu madre, yo y tú. En fin, lo que vienen siendo 4 gatos. Luego diréis que somos 5 o 6. ¡Oh, gloriosa Tebas, oh ciudad de oro! He aquí tu pueblo convertido en coro. A ver si la agua clara el destino del hombre nos declara. ¡Criosota! Veo. ¿Qué ves? Una cosita. ¿Por qué letrita? Con suerte nefanda. El agua bendita me muestra el futuro de esta ciudad. ¿Qué ves? Hablad por Zeus, hablad. Desembucha, que nos tienes en ascua. Veo que vais a llegar a Pascuas con los pies fríos, la testa caliente, la bolsa desierta y el vientre vacío. Pues como futuro no le veo aliciente. ¿Me vas, esclava vil, a desmentir que no uses, dice? ¿Yo te voy a urdir? Tiene razón el rey en censurarla. Vamos a lapidarla. ¡A la pilarla! ¡A la pilarla! Has despertado la ira del pueblo. ¿Has visto cómo me mira? Vais a tener desde hoy un cuerno. ¡Leñe! ¡Un cuerno! Pues si te soy sincero, se agradece el regalo tan oportuno. Será para ti que eres soltera. A mí mi mujer ya me regaló uno. ¡Gracias! ¡Excelencia! Pues diré, aun a riesgo de ponerme excesiva, que pronto morirás. Y no de forma honesta. Voy a morir. Yo te digo por estas. Insolente en deslenguada, ¿cómo osas? ¿Osa tú? Yo estoy recién depilada. La dueña de una noble servidora. ¡Electra! ¡Mi niña! ¡La reina! Por el sagrado laurel de Baco, a que viene esta laraca y esta maldita matraca de Simeto y de Sisaco, que si creso, que si graso. ¿Quién empezó? ¿La vieja o la flaca? ¿O acaso la sibila de ojos de vaca? Tanto da por los cascos de Pegaso, todo el santo día frotando el viento la lengua, venga a frotar y frotar. Pues el frotar se va a acabar. En el futuro dictaré mis mandamientos. Lo que pasa es que aguardas tu castigo. Pues castigo tendrás porque se halla en tus ojos, oh reina. ¡Calla! ¡Calla! Tú también morirás. Escucha. ¡Ay! ¿Por qué evitas mi presencia? ¿Te has cansado de mí? ¿Ya no me quieres? ¿Cómo no te he de amar si eres mujer? ¡Candias! ¡Candias! ¡Ay, Candias! Mi antra se fue a la guerra. ¡Qué dolor, qué pena! Ya estamos con la copla. ¿Pero ha muerto o no? Dudo, vacilo, fluctúo, me atasco. Si comieras más fibra. Se escondió por huir de la borrasca detrás de algún peñasco cubierto todo el casco de hojarasca. La Electra tiene una pena de delirio, y se le han puesto las sienes moraditas de martirio. Se dice que es por un hombre, se dice que sí es por dos, pero la verdad del cuento. ¡Ay, de los tormentos lo sabemos Homero y yo! En agraviado este divino rey, este hombre sagrado. Calla, Faetón, por Dios, que ya cansa. Por Zeus son versos del inmortal aquel. Tal vez, pero a mí me suena a peloteo. Así, a ojo de buen cubero y sin dármelas de hechicero. A tu pueblo lo devasta la miseria, el hambre y el paro. Oh, cielos, calla, basta. Y no es posible, Faetón, ya que eres recién llegado, que cierres en tu opinión y sean ociosos y no parados. Difícil es, por palas ateneas, saber si el pueblo platica o pelea. Intenta mirar la escena con perspectiva. Mi mujer, sollozando de ternura, aguardándome ansiosa, casta y pura. ¡Elviro! ¿Qué la ves? Yo no maldigo mi suerte por tu aguadora nací, que soy la que la se convierte en recuerdo baladí. Y vosotros, peregrinos, viandantes de los caminos. Inmigrantes cualquiera, recién bajados de la Como patera. ve, el pueblo está que no se tiene bien. Y perdona si me pongo impertinente, pero la verdad, aquí no come caliente ni el perro del panadero. ¡Salve! ¡Que Zeus saludos conceda! ¡Oh, viajeros! ¡Salve! Salve, sé quien pueda. Me ha dicho la joven aguadora que acabáis de llegar ahora a mi reino. ¿Tu reino? ¡Justo! ¡Tanto gusto! Tanto gusto. ¿De dónde habéis llegado, forasteros? ¡De fuera! ¡Ah, buen país! Volveré a ser yo quien reine. Nada ni nadie me conmueva. Esta va a saber lo que vale un peine. ¡Por obra del rey de Tebas!
en el ángulo oscuro del palacio que juntos moramos. Hoy me he dicho con gesto inseguro, hija mía, apañados estamos. Y después de esta hermosa sentencia que trastoca los 5 sentidos, he llegado a la triste evidencia de que tengo a la vez 2 maridos. No es posible. En milagros no creo y el rey Antras no es más que un fiambre. ¡Milagro! ¡Calla la boca, tienes! ¡Milagro! ¡Se ha vuelto loca! Espera, espera.